Bafethu bathe beqala namhlanje nabeve egazini into babathi buckle up General Shibiri. Ngoba zithe zisuka nje zabe zisithe zama iGeneral khawusilungisa apha. Uthe kaloku wena xa uthatha le mali kuKate Matlala wayithatha because ungenamali ufuna ukulungisa imoto yonyana unyana after ifumene ingozi yemoto. Ingabi njalo? Hayi njalo. General injani ngoba sesijonge kwi-account zenu nobabili nonyana. Hayibona niwom. About 105k nani nayo kwi-account yenu. Yinto lento enithuthisa into ba nize nithathe imali kuKate Matlala. This is after ke phofu bemgrilile mos into ba yinto lento ama-top cops wethu erabhana ama-shoulder ebhatiza nabantu ababonakala ngenqwathi imigulukudu. Hayi ke athi yena hayi yayingazuphelela yayizashota because wayenenjongo zokwakha ibonda apha kwakhiwa ibonda eLimpopo ngapha kube kuzimoto i-quotation yemoto yayithi 55k kuthiwe hayi. Even after seyilungisiwe le moto sezenziwe izinto kwakunesurplus wawusayisaphi le mali kaKate Matlala. Hayi atshonelele nale kubephi hayi kwakhona notshwala kwakumele bakuthenge wayeyiza shota wayenenjongo khona namatye kwakumele enziwe apho ininzi nje into ethethwa nguGeneral Shibiri. Kuthiwe utshwala wabuthenga ngani? Wabuthenga nge-account kubephi athi hayi wasebenzisa i-check account yakhe xa sebephinde bebhaqile uba akho transaction kuloyo check account yakhe abalekele kwi-credit card. Xa kufika kwi-credit card aphinde athi hayi bamlungisile uye waba nokuphazama kwankazathwa for utshwala, meaning ifamily yacontributor. Hayi bo bafethu bamepheke bemephula yabona isitulo namhlanje akafuna ukusijonga apho sikhona uGeneral Shibiri. Uba ngabe bengumuntu ongumama benzathi nje kuke kwathi umtsonso nje kancinci wathi nje kancinci namhlanje because ebethi seke ngathi amangu uyawapheka bafike bathi hayi ayikho lona athi usuka ngapho ubalekela ngapho bakuthi hayi sesisuka ngapho sesijonge xa sithi hayi bafethu hayi benze kakhulu ngoGeneral Shibiri. Kusukwa apho ke ngoku kungenwa kwi-testimony futhi eka-witness A no B no C phasi kwalanto uba kuthiwa kaloku yena ngulo wa-interfere nakuleyo kweza arrest zokatiso Molefe. Kungenwa apho ke ngoku abuzwe ngazo hayi kube khona apha efuna ukuphika khona ezinye uyazivuma umcimbi walowenza nezamvlope eziyi-3 mos kwathiwa 1 for i-investigators 1 for i-prosecutor and 1 for i-magistrate zikhona athi yena hayi according to yena wayengathi mabamkele ama-bribe according to indlela wayithetha ngayo wayefuna nje babona bazikhusele because waba aware into yoba i-risk le case abadila ngayo and yena wayesithi bangayathathi bribe. He was actually saying or meaning the opposite of that. Hayi kuziwe ngayo uGeneral Shibiri. Uba niyakhumbula nikhona apho ndike ndathi khona kule video kuthiwe xa kebuzwa nangezinye izinto kwi-conversations zabo waphika wathi evidence leader uzathini uba ngaba bakurekhodile ndathi na and ngenzeka bamrekhodile urekhodiwe uGeneral Shibiri. Apha ke ngoku sesingena kulo mcimbi onokwenza nyhani ke ngonokatiso Molefe. Ubuzwa ke ngoku ngendaba yoba kwenze njani la interference eyenzeka babengena belifunani elatyana likakatiso Molefe nelamini ukatiso Molefe eza-6 zikaDisemba 2024 iarrestwa befonelana no-witness A no-witness B non-stop yonke laa nto la kwakutheni kuyo yonke laa nto leya. Phofu ke bengenile nakumcimbi lo we-recording andithi wa-interrogator uKate Matlala kwakhona la recording yakhe apho sitsho khona into yoba bekenikeze uGeneral Shibiri 80,000 kwakhona apho kuthiwa khona wathi seke ifakile kwathi uGeneral Shibiri akafuni ukushiya i-paper trail yena reverse lo mali leyo ayinikezwe ucash yonke loo nto leyo and ilisizi imali lento ezi-general zethu ne let alone the fact oba bazi-top cops barabhana nama-shoulders nabantu abayimigulukudu okanye abathethwa ngongathi banobugulukudu ba-involva nonyana babo because uGeneral Sinona uba niyakhumbula unyana kaGeneral Sinona uThato Sinona uhamba igama lakhe lifakwe apha uGeneral Shibiri naye sokufakwa unyana wakhe ngapha uGeneral Sibiya zi-engagement zonyana bakhe nje into enonyana nje ingathi bayayithanda hey bafethu hayi sharp. So ubuzwa ke ngento ezinjalo kuzongenwa ke ngoku emxholweni oserious hayi bafethu uyabona kuthe xa kungenwa pha ndambona futhi etshintsha ikhala eba-navy watsho wathi ebethe akekho comfortable ukudila ngalo mcimbi, meaning uyawosaba lo mcimbi.
hayi ke kuye kuthiwe kuzawudlalwa ke ngoku i-recording as well phansi koba uGeneral Shibiri kukhona ezinye occurrences akaziphikayo akathi hayi akazange athethe into enje azange athethe into enje no witness A no B kanti bamrecordile uthetha ke phofu yena no witness A urecordwa ngo-witness B uyavakala ke kule recording le but just before kuzadlala le recording le igqwetha lakhe kube khona apho lithetha khona into yoba kukhona nje igama lomuntu elingazuvezwa elingazukhishwa minyaka elingazuthethwa elingazubizwa hayi raise a consent uCommissioner Madlaka ngale nto ba iyamxaka lento enye iyenzelana ixhala into yoba abantu abaheda umzekelo uGeneral Shibiri uheda i-organized crime ngapha uGeneral Sinona uheda ama-hawks ngabona abantu okumele into yoba bangomaqhuzu ekudileni nemigulukudu but bavela njengabantu abayosabayo le migulukudu yinto lento nyani ngoba noGeneral Sinona kaloku ngulo wafika naye wosaba ukuba malibizwe igama lomuntu othile naku ngoku uGeneral Shibiri naye yosaba into bakubizwe amagama athile ithini lento of which ke ngokuthina i-safety yethu siyibeke ezandleni zabo yet bona bosaba kwa aba bantu aba isibekaphi thina lonto is very concerning hayi ke kuye ke idlalwe i-recording yakhona xa imamele i-recording yakhona uyemva uGeneral Shibiri ethetha nawo no witness A apha eqaleni ngebachilo bathi ayivakali ncam but xa iqhubeka uyimamela iyavakala kulapho uGeneral Shibiri ethetha khona ke wayeyitshilo phofu le testimony lena uwitness A wayitsho ngomlomo wakhe uyavakala uGeneral Shibiri ethetha ngomcimbi onokwenza namehlo uba bekengekho right ncam nangoku nje kumele ubiziwe kwiplot kaGeneral Sibiya kumele babaye khona bayopatiza khona though esithi kwangaso i-birthday party evidence lithi bisithi kodwa still kwakuzi-16 zika December of which ilanga lokuzalwa likaGeneral Shibiri kaGeneral Sibiya noba yini ke whatever but ikhona nje into babeyoyibhiyoza noba iyini so utsho ke uyavakala sitsho sithi ubiziwe apho and uyazi ba abambizeli uba ekutheni bambizeli ukuzofind out i-information malunga nale case kaKatiso Molefe so ufuna i-information ke ngoku uGeneral Shibiri apha ku-witness A uwitness A akafuna ukuphana nge-information utsho uthi sesixelelwe into yoba singahambe esiphisana ngale information kuyi-one into sokumele basimnikeze information zathetha naye so uba wena ufuna any information uzayibuza pha kuye so banalo conversation avakale futhi esitsho sithi aba bantu aba imbi imali lento inobunzulu obuthile because General Sibiya akuvakele futhi ethetha ngoGeneral Sibiya onobudlelwano one-close relationship okanye friendship noJulius Malema and then ke abanye abantu nje bayosaya ukubala uyavakala nje ethethe ezotezo but uba siyayikhumbula kwi-testimony ka-witness A wabiza uwitness A lo magama abo mhlebiza igama likaJulius Malema wabiza uJulius Malema wabiza uZwingxumalo wabiza uMswazi apho njengoba ke noGeneral Sibiya bekhona apho nje niyayibona uba kuyacaca kona kancinci but nje uyosaba ukwabiza ngowakhe umlomo uGeneral Shibiri abo avakale ke ngunalapho esitsho khona sithi ndiyamazi ba le information la akayifuneli meaning isipolisa akayifuneli yena akayifuneli isipolisa uyifunela the other side babhidana kulo mcimbi where the other side ke ngone-commissioners into yoba bafuna ukucacela into yoba xa usi the other side ngobani the other side because according to information le elapha the other side ngoKatiso Molefe athi yena hayi akazukwazi ukubabiza angenelele uCommissioner Baloyi athi kaloku iTNIS xa ungababizi sizabe sithatha lesiyixelelwe because according to uwitness A no B the other side ngoKatiso Molefe so uba ngaba uzathi wena awufuni comment awufuni ukuthetha it means kaloku the other side ngobani ngoKatiso Molefe hayi akafuni ukuyiqonda etshilo wathi ibeka impilo yakhe engcuphekweni yonke lento lena hayi ke from apho kwakhona apho esithi khona no the other side ngamapolisa kwathiwa ngamapolisa njani akakwazi kaloku uGeneral Sibiya into yoba uthi wena ufuna i-information xa ifunwa nguye akayifunela the other side it means i-other side cannot still be amapolisa elipolisa uGeneral Sibiya usitsho usithi akayifuneli yena xa usithi the other side it means uyifunela oKatiso Molefe hayi athi yena hayi ifamily hayi bangenelela uKhumalo athi hayi kaloku it means two things ngoku ukhona lapha emthathe khona wamsemagameni I think lapho bebhalwe khona ke le list yamagama ne apho ethe khona okay khawuye kwi-page ethile in case yosaba ukwabiza lamagama ingabe ngabo babantu ababhalwe apha na abo saba ukubabiza wathi hayi so uGeneral Shibiri indlela kabo saba ngayo ababantu abo uxolele into yoba kuze kuthiwa
angamane achajwe for ukuxoka under oath since exokile wathi ngamapolisa nini akusingamapolisa ngifamily ngoba kukhona phepha kwekhona kwathi okay so since so sithi ifamily it means ubuxoka xa usithi ngamapolisa wathi so uxolela into yoba makachajwe inoba ngokuxoka under oath instead into yoba akhiphe lamagama ngendlela lamagama akawosaba ngakhona so yinto nje ngathi njalo hayi esasitulo uyasonyanya uba bekungumuntu ongumama ubengizawutsho ndithi nje umtsonto nje kancinci ziyabuya. Then you say, yes, they said at 6 I must come there to him in the farm. No, but myself, let me sit down and nurse myself and stop going around. So you were supposed to be, that's what he said. You told him you were going to a birthday celebration for General Sibiya at the farm and you had to be there at 6. Do you see that? It's just that the call starts later. I was supposed to go there, but I didn't go because of ill health. Yes, that's what you said initially, and then he said, but then he also said that if he goes there, you're going to be asked about Molefe. Yeah, I was going to be asked about the feedback. Remember, I even indicated the call, it was about follow-up on the feedback because the day I phoned, on the 7th, I forgot to ask for what was he arrested. Okay, so you now admit that one of the reasons, although the primary reason was your health, one of the reasons that you had told witness A you didn't want to go there was because General Sibiya was going to ask you for feedback about the Molefe case. No, it wasn't the reason. The reason was my ill health. Hence I phoned him to get more information because I knew on the 18th I was going back to work. Even though I'm not going, I was still going to be expected to give feedback one way or the other. Okay, so that had nothing to do with it that you were going to go. No. And then, General, I also asked you, just before we get there, I just want to see if the transcript can play. So, General, if I understand what you're saying is that there was no reluctance. You didn't say to him that you were reluctant to go there because of having to report back. No, I wanted the report back from him. I didn't go there because of ill health, because I didn't want dust to get into my eyes. It was still fresh from the operation. Okay. Now, can we then deal with the next issue, which was what you had told him about Molefe, about Mr. Katiso Molefe? Yeah, I indicated that on the 7th, I received a call to indicate that the family of Molefe is complaining about not knowing where was he detained. And I phoned around in Gauteng, started with Brigadier Nam and then Colonel Mkwena, and then Colonel Mkwena referred me to Witness A. I phoned Witness A. Witness A indicated to me they were with an attorney just separated ways and mentioned the name of attorney to be Tammy. And I ended it there and sent the feedback. But now, because I was, after I got a call for the invitation and I remembered that I'm going back to work, I said, okay, that feedback, that task I was tasked. I forgot one thing. I didn't ask what was this person arrested for. I wanted full information so that I give a full report. So that is what I indicated that day. Okay, if you go to page 67 of that transcript, and I'm looking at from line 10, so 2 lines down from line 10. Yes. There you say, and then he is close to Malema, so Malema is close to Sibiya, you see. So that is how this thing goes to say whatsoever, what. So I know even when he says I must come there,
He wants to ask me, yes, I have sent you, so now what is happening whatsoever? So that himself, and I know that he is not looking for it to take to NASCOM. What were you referring to there? Yeah, I was indicating that even though I was not going, but I know when I went there, the same feedback will be needed, will be asked. Yes, and so it, according to witness A, that is how we understood it, that you didn't want to, one of the reasons you didn't want to go is because you were going to have to give feedback and you didn't want to give the feedback, and you were saying that General Sabia is not looking for feedback for the NASCOM, for the National Commissioner. And then in the next line, you say he is looking for it for this other side. Who is the other side? Yeah, we indicated there is grouping Yes. in the police. So there is groupings, as we indicated at the beginning. Other group is him, other group is the others. Right. So the other side is a grouping within the police force. Is that what you're suggesting? Yes. You meant. You didn't mean that the other side is Mr. Molefe. No. So who in the police force would be the other side? Because we know there's the National Commissioner. So General Sabia can't be referring to the other side as himself. So which other side? The other side is the police who are with him on the other side doing on his own grouping. Who are you referring to, General? I don't know, because you say the other side. The way witness A understood what you were saying is that you don't want this information for the National Commissioner, i.e. the police. You want it for the other side, being for Katiso Molefe. That's how he understood it. And I think that is how I understand it as well. You say you meant something else. So the other side cannot be General Sabia. You can't be referring to, General Sabia would want it for General Sabia's side. Who is the other side? I prefer not to mention them. No, General, you see, something is being suggested. The witness believes that the other side is the Katiso Molefe people. That's what's being put to you. And if you say, I prefer not to answer, then that statement where the witness says, the other witness said, you were referring to the Molefe side, that becomes the last word on the topic. The whole point of this engagement with you is to give you the chance to explain yourself. You are the one that speaks of another side. And where someone else has said the other side is I think you said group of 5, where witness says it is the Molefe side. You are the one that said that. That's what the transcript is. You're the one that said the other side. Yeah. And you can't get away with saying, I prefer not to answer. And if you say you prefer not to answer as a witness of the commission in terms of the proclamation, you do, and the act, you do have an obligation to give an explanation. Why not? Okay. As I indicated, as I was discussing informally with a colleague, and further gave information relating after the arrest to say that is why they are behaving like this. Further, I discovered that he was working, he was business partners with Bumswazi and the other 5 people. And that is what I was sharing with him, because I was knowing he's at the safe house. And now they have now consolidated, they can be able to follow whatever.